yona nchapita wadiga mini chitema. Pashisha Pilata kutuma diyi bwabangata Yesu. Bamututa mikaba. Basolayi kuluka chikata cha mebu. Kuchasa Yesu kumutu. Kumuwadika bu kabiri chinkutu chikunze. Kutanchila bukudiye. Bamuambane. Moyi mukalenga wabena Yuda. Moyi mukalenga wabena Yuda. Bavuba mutapa kabiri mapi. Pilata kupatuka cha kabiri. Wambila bantu ne. Teleshai. Jinu patuila muteu pambeli. Wanumanyene. Chene musangane bwalu na shabumwe bundi mwakufundila muteu chibau. Nangu Yesu kupatuka pambeli. Muvuana chikata cha mebe kumutu. Kabijile chinkutu chikunze pambidi. Ke Pilata kubambilane. Ke muntu wenu eu. Kadi bafumba batwangaji ne balami bamumona. Kwela bumbilane. Umukopele kumuchumuchamakane. Kumuchumuchamakane. Pilata kubambilane. Mwangatayi mwenu kayeni. Umukopele kumuchumuchamakane. Walumeme chene musangane bwalu na shabumwe bundi mwakumufundile chibau. Bene Yuda kumuanda munane. Tudine mikenji. Bilonde sile mikenjei. Muntu ujine bwa kufa. Walu ufamwambene njumwana wamfiti muko. Pilata umvonangu. Bobu pita bukala kumukwata. Kupingana imunzu buwa bukalenga. Bakwepeje Yesu ne. Uli mufumba penyi. Kadi Yesu kava mwanda munato. Ke Pilata kumwambane. Uji upenga kunganda muna anyi. Wena mumanyene. Jine bumfumu wa kukulekesha mulukanu. Nasha wa kukupopeshisha kumuchimucha makana anyi. Yesu kumwanda munane. Wena ne bumfumu na shabu mwafambidi fanyi. Bakumu shabu vwamvide mukulu mukufeshi. Na nkumuntu wa mumfila kuji. Ujine chiba uchifita che. Yanga chila dibadi. Pilata uvoke pa mushindu wakulekesha Yesu. Kadi bene Yuda kubanga kwelambilane. Wewe mukopole muntu omulukani. Wene mulundu wa mukalenga wa bakalenga to. Muntu yonso uli udifunyishane. Njimukalenge, mulwishi wa mukalenge wa bakalenga. Pilata umvonangu. Kupatula ye Yesu pambelu. Kusomba ye mungwaso wa bundumbulula. Mwaba uvubu binyikane. Mwaba mulemika mabwe. Mubwene Hebreu. Badiba winyikane ngabata. Ditu kwa di divwa di amula dilu wachibilu. Chadi pita di amaweja nangila. Bukumunda munya. Pilata kwa mbile bene Yuda ne. Ke mukalenga wenu wao. Bobu kwela mbile ne. Afwe, kopele kumuchumuchamakane. Afwe, kopele kumuchumuchamakane. Pilata kubakongane. Jine bwa kupopela mukalenga wenu kumuchimuchamakana anyi. Bafumba batwangaji kwanda munene. Katwene ne munga mukalenga to. Amu mukalenga wa bakalenga. Nangu Pilata kufila Yesu waba mupopela kumuchimuchamakane. Nangu kukwata bu Yesu. Yesu kupatuka muchimenga mudiambwile muchimuchamakane wende. Wakuye mwaba udibubinyikane. Mwaba wakabalubalu ka mutu. Mubwene Hebreu badiba winyikane ngolo kota. Bamana kufika mwabao. Basalayi kupopela Yesu kumuchimuchamakane. Musangu umwe. Baba popela kabidi bantu baluma bakwabo babidi bamichimuchamakane. Muntu kuluseke Yesu munkachi. Pilata kufundisha kabidi myako pakabaya. Bakapopele kumutu kwa muchimuchamakana. Bavwa bafunda pakabaya kune. Yesu wa Nazaret, mukalenga wa bene Yuda. Bene Yuda babunyi babu balamya kwai. Bwalu mwaba uvabo bapopele Yesu kumuchimuchamakana uvapa bwipi ne chimenga. Kabidi myako eyi bavwa baifunda mubwene Hebreu, mubwene Latin. Kabidi ne mubwene Grek. Kebafu mwaba twangaji babene Yuda kwambila Pilata ne. Kuvumwa kufundisha ne mukalenga wa bene Yuda. Kadi ufundishe ne muntu we ufo wambane nje mukalenga wa bene Yuda. Pilata kwanda munane. Shindi mumane kufunda chishale amumuli chamu. Basolayi bamana kupopele Yesu kumuchimuchamakana.
kwangata bu bilamba biende kubita purula bu mubitu babinai kwa musolaye angata chende musolaye chende kwangata bu kabiri muntu mpuwende ubaka wine mutero bawukume na kumujima uluto ne panshi basolaye kwambilanga nene katupanje muntu mpwe uto kadi tuchinka bwakuma yene udi mwakuwangate ng'anyi ebi bivo byenzeka bwakukumbaja myaku ivo bubafunda mu mukanda wa chijilane bafwa babanyang'ana bilamba byanyu bachinka uvo mwakuwangata chilamba chanyu kemuvo basolayi benze nawo babwipile muchimu cha makana wa Yesu babo bimanapo kuli mamwenda kuli mukaji mwana abu ni mamwenda kuli Maria mwenda kwa Klopas ne kuli Maria wa kuchimenga cha Magdala Yesu kumuna mamwende ne mulongi uvoye munanga uvo babwipi nene kwambile ye mamwende ne Mam, ke mwana ebawu. Bashishe kwambile ye mulongi awu ne Ke mamwe ebawu. Yanga chile musangu awu mulongi mwangata bwakuyenende kwende malwa bamana kupita muwo Yesu mumanyene pinjeo byonso mbimana kukumbana bwakukumbaje myaku ivo bafunda mu mukanda wa chijila kwamba yene Njine nyota mwabawu uvolwe sulule ne maluvu abwanji tente basolayi kutwa musukulu ampampa mu maluvu awo kuswika kulusokolo lwa muchi wa Hisope bwakufikisha kumishiku ya Yesu Yesu mumana kuno maluvu awo kwamba yene byonso mbimana kukumbana bashishe kwenyika ye mutu kukula imoyo ditu gwadi divodi aditana bene Yuda kabavu basobwa bitalu bishala pamichimi cha magana to ne ditu kudiabu diadikisha balu ditu kudiadikisha adi divodi nene kulomba bu Pilatu bwakuchibula bu mikolo ya bavu bu bela kumichimi cha makana ne bwakumushe bitalu kumichi nangu basolayi kufika kuchibula mikolo ya muntu wa kumpala bashisha ne ya mwibidi uvobu bapopele kumichi michamakana musangu mwani Yesu badi bafika kudi Yesu badi bamusangana mumana kufa nangu kimba muchibule mikolo to kadi umu waku basolayi kumuto difuma diende mulubadi mashine mayi kupatoka mu diakamwa muntu uvumwamba malwa ke uvumwamona bide wamba bidi bilelela yeye kabidi udimumanyene ndingamba mal malelel bwanwenu kabidi nuitabe dubo byenze kananku bwamyaku ikumbana ivo bafunde mu mukanda wa chijila ne kabena mwakuchibula mufuba wende na nshaumwe mbafunda kabidi myaku mikwabu mu mukanda wa chijila ne bantu ne batangile uvo bubatubule bashishe Yosefu mwene muchimenga cha Arimateya kulomba Pilatu dyanyisha dyakwangata chitalu cha Yesu Yosefu ewu uvo mulongi wa Yesu kadi mumusokoko bwaluvu china bafumba bene Yuda ke Pilatu kwanyisha dilombadi nangu Yosefu kuye kwangata chitalu cha Yesu Nikodemu muntu uvo muye kudi Yesu musangu mwebutuku kufika bijine mananashi amir ne aalowe bisambakaja bya kilo 30 bubili bwabo kwangata buchitalu cha Yesu kuchijingila bilamba byenza ne bwanda bwa michi kuchele bu mafuta amananashi bilonda shelemu vwa chibijilu cha bene Yuda padi bubajika muntu kampanda mufwe mwaba uvo bubapopele Yesu kumuchimu cha makanau uvo lupangu mulupangu amu muvolukita lupya luvo bukaba ibanji kujika muntu to bumvo ditu kwadi dyamuladilu waditu kudyadikisha dya bene Yuda kabidi muvolukita babwipu kekujika bu Yesu mwabao